سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم لسيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولجميع الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ونخصوص لمؤلف هذا الكتاب الشيخ أبي بكر العصفوري ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين آمين ويا مجيب السائلين ولمشايخنا ولأستاذ أستاذنا ولجميع الأولياء في إندونيسيا ولجميع الأولياء في الدنيا رضي الله عنهم وسائر سادة الصوفية المحققين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين إن الله تعالى يحمينا بهم آياتهم ويمدنا بمددهم وينفعنا ببركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan karunia-Nya kepada kita sehingga pada malam hari ini kita bisa melanjutkan kajian kita, yaitu kitab Ushuriyah yang insya Allah akan kita hatamkan apabila sesuai dengan target tanggal 15 Ramadan. Malam kemarin kita sudah membahas pada hadis yang ke-7 yang menjelaskan tentang dahsyatnya kalimatut tauhid atau kalimat la ilaha illallah yang diwahyukan kepada Nabi Musa, di mana kata Allah, ketika orang itu sanggup membaca kalimat la ilaha illallah dan bergetarlah semua anggota tubuhnya, maka sesungguhnya Allah itu senang sekali untuk terus memanjangkan umurnya. Maka seandainya tidak ada kenikmatan yang lebih nikmat daripada kenikmatan akhirat, maka niscaya anak Adam yang membaca kalimat la ilaha illallah tidak akan dimatikan sampai ditiupnya sangka kalah. Terus sekarang kita masuk pada hikayat atau cerita yang menjadi penguat daripada hadis yang ke-7 ini. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sa'ilin. Wa hukiyalan dan ceritaake an Abi Bakrin dan riwayat ake saking Abi Bakar ibni Abdillahi al-Muzani rahmatullahi ta'ala rahmati Allah iku alaihi muga tetep ing atase Abi Bakar. Qala dawuh sinten Abi Bakar, inna malikan sak temene ratu minal muluki, inna malikan sak temene ono ratu minal muluki bayane saking pira-pira ratu. Kana ono sapa malik iku mutamarridan wong kang blarung itu artinya berontak. Berontak itu artinya menentang. Ala Rabbi ing atase pangerane Malik. Ala Rabbi ing atase pangerane Malik. Ta'ala lemoho luhur sinten Rabb. Fa ghazahu moko merangi ing Malik sinten al muslimuna wong muslim. Fa akhadhu. Ini ceritanya agak hayal buat kita, tapi ini ditampilkan karena bagian dari riwayat. Pokoknya ceritanya ini setengah-setengah legenda. Sapa al muslimuna wong muslim fa akhadhu moko nuli bisa nyekel sapa muslimun ing Malik saliman hale dalam kondisi selamat.
Faqalu moko nuli ngucap sapa muslimun bi ayyi syai'in kelawan endi-endi suwiji-wiji naktulu bisa mateni utawa bisa naktulu bisa mateni sapa kita ing Malik litamarrudi krana oleh nentangi utawa merangine utawa brontake Malik ala rabbi ing atase pangerane Malik ta'ala alimu luhur sinten rob fajtama'a moko sepakat apa ra'yuhum pendapate muslimun ala ayyaj'aluhu ing atase yen ton dadekake sapa muslimun ing atase Malik fi kumkumin ing dalem wajana azimin kang gedhe wasaddulan naleni sapa muslimun roksahu ing ndase Malik wa auqadulan nguripake sapa muslimun tahtahu ing dalem ngisore kumkum annaro ing neraka. Jadi ada seorang raja yang menentang kepada Allah, ya kan? Ya wajar lah wong dia tidak beragama Islam sebelumnya. Jadi ada seorang raja yang menentang kepada Allah, kemudian orang muslim ingin memeranginya, dan berhasillah orang muslim memerangi raja tersebut, sehingga raja tersebut berhasil ditangkap dalam kondisi selamat. Kemudian orang-orang muslim itu berkehendak untuk membunuh atau biasa perang kan gak mau foto dipateni. Ternyata berhasil dikalahkan dalam kondisi selamat. Akhirnya disiksalah raja ini dengan cara dimasukkan ke dalam wajana. Wajana itu apa bahasa Indonesia ini? Wajan bahasa Indonesia ini apa? Bejana ya. Bejana yang begitu besar. Kemudian kepalanya itu diikat, terus di bawahnya itu diberi api. Artinya digodok lah. Jadi digodok. Walama wajada lan ing dalem arekalane nemu sapa Malik harorotan nari ing panase geni ja'ala dadi sapa Malik iku yunadi wong kang undang-undang. Akhirnya dia menjadi orang yang menjerit-jerit. Ya wajar lah Pak, wong wis digodok kok Pak ya. Kan jerit-jerit Pak. Alihatahu ing pengerani Malik allati abadahum kang wis nyembah sapa Malik ing aliha min dunillahi hale sakliyane Gusti Allah. Apa yang karena dia tidak beragama Islam, akhirnya dia itu apa istilahnya jerit lah dengan memanggil Tuhannya. Apa yang dia teriakkan? Ya Lata, ya pangeran Lata, ya Lata Ibrahim Alata, khallisni nyelametno sira ing ingsun. Wa ya Habil khallisni tegese nyelametne sapa sira ing ingsun. Ya Uzza Ibrahim Uzza, khallisni nyelametno sapa sira ing ingsun. Mimma saking perkara anak utawi ingsun iku fihi tetep ing dalem man. Ya Habil kuntu ana sapa ingsun iku amsahu wis gelem ngusap sapa ingsun rosaka ing sira-sira. Wa khidmatuka lan oleh ngabekti sapa ingsun ing sira kada ing dalem mangsa kaya ngene wa kada lan mangsa ing dalem kaya ngene apane sanatan taune. Hei Habil, aku kan sudah menyembah kepadamu, aku sudah sering mengusap kepalamu, dan aku sering mengabdikan diriku untuk dirimu. Maka sekarang selamatkanlah aku. Yo tutup orang Islam. Fakullaman taja'a moko ing dalam semangsane njaluk tulung sapa Malik ilahi maring aliha tazidu moko dadi tambah apa hararatun nari panase geni. Jadi semakin dia menjerit memanggil Tuhannya, maka semakin terasa panaslah api yang membakar di bawah bejana.
Falama alima moko ing dalem alen kalane yakin sapa Malik annaum satemene alihan iku laiso ora ono sapa alihan iku yununa kang merduliake sapa aliha anhu saking Malik fa'is moko pegot pengarepe sapa Malik minhum saking aliha. Kemudian setelah menjerit-jerit ternyata tidak ada pertolongan sama sekali. Ya wis wa raja'alan bali sapa Malik ilallahi maring Gusti Allah taala alaihi wa luhur sinten Allah. Akhirnya dia kembali menyebut Allah dan bersaksi kepada Allah. Wanada lan undang-undang sapa Malik fil kumkumi ing dalem wajana fil kumkumi ing dalem bejono la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kalimat yang senantiasa diucapkan setelah dia sadar dengan memanggil Tuhannya mulai dari Lata, Uzza, terus kemudian Habil itu juga tidak bisa menolong dia. Akhirnya dia memanggil nama Allah dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhirnya itu yang terus dia lakukan. Sampai bahasa ngutus sinten Allah taala ada mohon sinten Allah ghaifan ing udan minas samai saking langit alatil kanari kanggo mateni mengkono geni faat moko nyerep utawa mateni apa ghaif ing nar faat moko mateni apa ghaif utawa nyirep apa ghaif ing nar wa ba'athalan ngutus maneh sinten Allah raihan ing angin fahamalan moko nggawa apa angin fahamalan moko nggawa apa rihan kumkuma ing bejono ila samai maring langit. Setelah dia banyak mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akhirnya tiba-tiba ada angin yang sangat kencang sekali. Terus kemudian ada hujan yang sangat lebat sekali sehingga api yang membakar bejana itu mati. Kemudian datang pula Allah mengirim anginnya sehingga bejana yang dia ada di dalamnya itu terbang bersama dengan angin. Jadi ono ya setengah-setengahan. Lho iki tapi kalimat la ilaha illallah. Iki kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya terserah sama nanti percaya zaman saiki. Soalnya kalau dulu itu setan, jin dan iblis itu normal dilihat gitu loh. Pada zamannya Rasulullah, jin kan ono sing nampakno di kalangan umat. Itu sing nampakno pada saat Rasulullah itu sedang berceramah moro-moro jin teko akhirnya dari Sayyidina Umar, ya Rasul izinkan aku untuk membunuh jin itu. Itu normal gitu loh. Saiki ae awake dhewe wis padha karo jin. Ya akhirnya gak ketok, Pak. Kan gitu. Memang betul, Pak. Sama enggak usah jauh-jauh ya. Bagaimana kita bisa merasakan sekeliling kita dibanding antara kita dengan orang tua terdahulu kita. Orang tua kita itu nengeri alam itu iso, Pak. Nengeri alam itu iso. Lah sekarang enggak perlu dulu Pak, BMKG enggak perlu dulu. Ayah saya itu kalau mau bekerja itu ada 2 tempat yang mesti sering beliau lihat. Kalau tempat itu terlihat padam, kemungkinan besarnya itu sudah tidak hujan ketika beliau sebelum berangkat bekerja. Loh itu dulu sudah tanyakan kepada orang-orang yang sepuh. Lah kalau sekarang kenapa? Karena naluri kita merasakan makhluk di sekeliling kita itu sudah tidak ada, sehingga nikmat yang Allah berikan untuk bisa memahami makhluk di sekeliling kita itu ya juga ditiadakan. Karena dawuhnya Allah ma yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kan seperti itu. Allah tidak akan merubah dari sebuah kaum kecuali kaum itu merubah dengan dirinya sendiri. Maksudnya itu tidak merubah. Allah tetap bakal paring perkara sing apik, teko kaapian sing dilakoni selama kaum itu tidak merubah kebaikan yang sudah dibangun. Itu maksudnya dari ayat itu. Lah saiki enggak kan dirubah karepe dhewe ya kan. Sing biasane pari sing kudune normal iku akhirnya dipercepat. Iya kan? Sehingga metode ekosistem yang terjadi itu ya juga rusak. Karena tidak ada kepedulian kita kepada sesama makhluknya Allah. Sehingga intuisi yang ada di dalam hati kita itu ya juga tidak
muncul. Ya cerita koyo ngene antara percaya karo gak percaya sampean. Lek mbiyen yo enggak percaya, orang-orang dulu itu percaya. Jadi mari mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah mengirim hujan untuk mematikan apinya dan mengirim angin topan. Gampangannya angin topan. Lah buktine yo orangnya ikut terbang kok. Ya kan? Fahamalat moko nggawa apa re'al kumkuma ing bejono ila samae maring langit. Faja'ala moko dadi sapa Malik iku ya tajal jalu ya terombang ambing baina samae ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi. Jadi yo jenenge angin topan yo dhek melok miber Pak. Wa ana utawi Malik iku yaqulu terus ngucap sapa Malik la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hatta ghaba hingga sirna sapa Malik anil basari saking peningal, sehingga semua muslim yang melihat dia terbang itu hilang bersama dengan angin yang terus membawanya. Selamat deh gak mati ya kan. Selamat deh gak mati. Karena balik ngucapno kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hatta ghaba anil basari summa alqathu maka nuli nibakno nglugurno apa arrihu angin baina qaumi ing dalem antarane kaum la ya'rifuna kang ora padha ngerti sapa kaum Allah ing Gusti Allah. Ternyata angin itu mengantarkan dia ke sebuah kaum di mana kaum itu sudah sama sekali tidak mengenal Allah. Nah awalnya kan dia berperang dengan orang muslim ya kan. Kemudian dia berhasil dilumpuhkan, kemudian disiksa seperti itu, sehingga Allah menyelamatkan. Setelah diselamatkan ternyata dia diberi tugas oleh Allah. La ya'rifuna kang ora ngerti sapa kaum Allah yang Gusti Allah. Fa'akhaduhu moko padha ngalap sapa kaum ing Malik. Wa fatahu lan padha buka sapa kaum ing Malik. Wa akhriju lan padha ngetokno sapa kaum ing Malik. Minal kumkumi saking wejana. Faqalu moko padha ngucap sapa kaum lahu maring Malik man utawi sapa iku antasira wa malan iku apa kisah utawi cerita sira. Kemudian kaum itu karena melihat sebuah bejana itu yang sangat besar sekali, dia kan diikat di dalam bejana. Dibukalah bejana itu, kemudian dia dibuka, ditanya, "Siapa kamu? Dan apa yang terjadi dengan dirimu?" Kola cerita sapa Malik, ana utawi ingsun iku malikun raja fi mautiin ing dalem panggonan suwiji kada kaya mengkene cerita. Fa akhbarahum moko awe kabar sapa Malik ing kaum angkis sotihi saking kisoe Malik wa alihi lan kondisine Malik wa aslamu lan iso padha mlebu Islam kabeh sapa kaum jami'an hales sekabehane. Itu seputar cerita kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kan ceritanya hadis ini adalah orang yang paling bisa dipanjangkan umurnya oleh Allah itu adalah orang yang bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan bergetar hatinya. Jadi yo kalimat la ilaha illallah ini mantap. Lek sik durung iso kaya ngono yo gak iso nekakno angin, Pak. Gak bisa mendatangkan angin. Tapi kalau sudah bisa seperti itu insyaallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selamat Pak. Nek sik durung iso yo coba Pak. Buyar. Itu adalah hadis yang kedua dari hadis yang ke-7. Oke, kita lanjut pada hadis yang ke-8. Ya antara sama mau percaya apa tidak, yang jelas ini diriwayatkan dari Abi Bakar bin Abdullah Al-Muzani yang sudah terkenal kealimannya dan sudah terkenal ketokohannya.